credu rwan. Efo'r bas dreiddiol yn canfod Dan Jones. Dan Jones i mewn i cwrt Cosby. A'i ergyd o ar y targed, ond yn syth at Alex Pennock. Nôl cyfla, ddath o ddim byd. Pas McCready ymlaen, a Dan Jones efo'r ergyd ar y targed. Cain Owen yn y cylch canol. Bas Letsaws gan fo. Cael ei ffenio'n glir gan Steph Edwards. McDonald yn pen y bel yn ôl. Unwaith eto. Tîm cartra yn clirio am eiliad. Miles Davies rwan yn mynd i hun! Ac oedd y bel yn gwiro tuag at gonol ucha rwyd. Joe Smith yn ymatab yn dda. Fe welodd Miles Davies hannar cyfle i fynd am ergyd o bell. A bron iddo fo roi'r ymwelwyr ar y blaen. Os na gol i'r ymwelwyr cyn yr hannar. Croeso Cain Owen! A Cion Raffel sydd wedi rhoi Penybont ar y blaen. Trydydd gol Raffel y tymor hwn. A fe dynodd Raffel y bel i lawr a'i gorfodi dros y llinell o'r i dair llath. Gonol gynta'r ail hannar. Cain Owen, cymanu'r bel i mewn. Dyrniad Smith, ergyd Henry Jones yn cael ei rhwystro. Steph Edwards gath ei droed yn y ffordd ac oedd rhaid iddo fo wneud hynny achos oedd honna ar ei ffordd i gonol isa'r rwyd. Borge. Reynolds wedi parhau fo'r ediad. Dyma fo Ryan Reynolds. Tynnu'r bel yn ôl! A fe ddyla Henry Jones wedi dwblu mantais yr ymwelwyr. Ond Joe Smith i lawr yn sydyn i'w chwith i wneud yr arbediad. Ond o hwnna'n gyfla gwirioneddol i Penybont. Bas dreiddiol, yn canfod Matty Hill! A mae Matty Hill wedi dod yn tîm cartra'n gyfartal. Prif sgoriwr Bae Colwyn y tymor dwytha. Yn sgorio am y trydydd tro y tymor hwn. Cain Owen. Owen. Methu denig oedd i wrth Matty Hill. Hill a Rither. Heibio i Billy Borge. Tynnu bel yn ôl. Gyffyniad bach. AKPAN. Wdi AKPAN yn rhoi Bae Colwyn ar y blaen. A mae'r gêm wedi gwedd newid. A prif sgoriwr Bae Colwyn tymor yma. Wdi AKPAN. Fe gymodd o'i amser creu lle iddo fo'i hun. A rhoi'r tîm cartra ar y blaen.